Ngingungqabutho Nicholas Mabhena, uGeneral Secretary weZimbabwe Communist Party. ICabinet ethulwe nguPresident Emmerson Mnangagwa iyakhombisa sobala ukuthi iZimbabwe lilizwe lamasotsha esingathi ngolwasemzini military state. Kodwa thina njengamakomane sikakusimangalise kakhulu ngoba umbutho kumbe ngithi amasotsha yiwo akhipha umgabe esitulweni. Bekungeke vele bakwenza ukuthi bethi bekhiphe umgabe esitulweni bebe sebethatha umbuso bawufake ezandleni zabanye abantu. So lokho abakwenzayo sibona kakhulu esingathi thina zinyawo zamaChina ngoba siyananzela ukuthi ilizwe leChina lilizwe lalo elibuswa ngendlela Emmerson Mnangagwa azama ukuthi abuse ngakhona. Mhlawumbe akwenzayo uPresident Emmerson Mnangagwa yikuzama lokho kuthiwa ngolwasemzini patriotism le-discipline. Siyake sizwe ukuthi amasotsha ngabantu abadiscipline. Umbuzo esizibuza wona ukuthi kambe bazaba disciplined bengatshontshi ngendlela okuvele kutshontshwa ngayo.